Mas é un prubléma, bu ta sai na rua gósi li, undi ku bai, si krê na Calheta, si krê na Praia, si krê na Tarrafal, bu ta atxa algen ta pâpia di agendamentu. Undi ku bai agendamentu. Dja fazedu múzika di agendamentu. Tudu kel-la é un é un manifestason, é un manifestason pa mostra ma há realmenti un prubléma. I dipôs di agendamentu, bu ten ki ta prinxe tudu kes informason nel, otel pa undi bu ka ta poi, inderesu, i numeru di tilifoni di otel, Gmail di otel, nomi di pesoa, si bu ten familia purtuges o nau, i objetivu di viajen. Nha broda, ka ta da pa risponde salvu eru seti, pa bu prinxe seti kanpu, seti kanpu, na frason di sigundu. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu li na es kanal, na programa Pode Sabe, dipôs di munti anu dja nu volta, grasa a es dos konvidadu ki sta li ta dizafia-nu ku un tema mutu pertinenti, mutu atual i ki sertamenti ta sai na nhos gostu li na kaza, pa nu dibati, pa nu rifleti sobri timátika ki oji nu ta ben fala li si sin, djuntu ku Admilson Ferreira e Eduardo Patrolinio. Certo, Patronilho. Vai, ser bem-vindo. Sei, conversa é descontraído, nunca será um programa oficial. Nosso programa é, é descontra. Sei, ser bem-vindo ali. Uh, pessoal, tema hoje que nos tem fala é questão de vistos, problemas de agendamento, uh, burocracia que tem tido, sistema que está funciona de forma que deixa as pessoas ta kritika i ta lamenta. Nton, es dos maltas li, Eduardo nu txiga di partilhaba un, un testu di sel, un dizabafu uh, sobri es kiston, ka simé un krónika, un dizabafu ki e faze. Uh, Admilson, eh, nu sabe ma ten un, un empresa ki ta lida ku kiston di agendamentu i prosesu di vistu ki, ki ta djuda txeu klientis na kel, na kel prosesu li, ka simé? Má bu fla ma ten un komunikadu pa faze, N ta dexa-u pa faze un aprizentason brevi di bo i di es komunikadu. Exatamente. Boa tarde tudo alguém que está olhando lá na, lá na casa. Uh, Eduardo Patronilho, Levi, muito obrigado por essa oportunidade de trazer no, dar um espaço para nos falar sobre um assunto que é de extrema importância na nossa ótica. Claro. É um assunto que é, de, é um assunto que está na ordem do dia, é um problema público, nacional. Então, nacional. Então, um, como eu não percebe que discussão que está em torno é ineficaz ou que existe uma preocupação por parte de autoridades que devia se trabalhar aquele assunto ali, então não toma essa iniciativa de denúncia situações uh, e de aponta problema. Talvez para não fazer uma abordagem mais realista, porque te gosta ali, não percebe que nem órgãos de comunicação social que têm estado aborda temática de problema de agendamento na Cabo Verde como devia ser. Então, uh, uh, esse um, denúncia está fazendo na língua portuguesa porque destinatário é o senhor primeiro-ministro de Portugal, Paulo, uh, Luís Montenegro, uh, senhor secretário de Estado de Negócios Estrangeiros de, de, de Portugal. Portanto, a nossa denúncia vem na sequência da afirmação pública feita pelo primeiro-ministro de Portugal, o senhor Luís Montenegro, de que os serviços da Embaixada de Portugal em Cabo Verde não estão a conseguir uh, receber, processar e dar resposta a todos os pedidos de vistos. Uh, concordamos que o senhor primeiro-ministro esteve muito bem, pois existem falhas estruturantes que não podiam e nem deviam ser ignoradas, tais como incapacidade técnica dos sites, complexidade no acesso às plataformas no dia do agendamento, falta de critérios e transparência na disponibilização, disponibilização das vagas, recursos humanos insuficientes e a insensibilidade institucional constituem fatores uh, que acreditamos que, estão, que está a bloquear o processo. Neste momento, uh, existem milhares de estudantes cabo-verdianos que estão desesperadamente à procura de vaga para agendamento junto da Visa Global, autoridade que é responsável por receber e processar os vistos uh, de estudantes para Portugal. Esses jovens estão sujeitos a burla, burlas, stress e uma possível perda de vínculo contratual com as respectivas entidades formadoras em Portugal. Se, por um lado, os processos que são classificados de prioritários pela Embaixada de Portugal têm um canal eficiente para o agendamento, os que não precisam, os que não são urgentes e precisam uh, de uma alternativa eficaz e eficiente. Uh, concordamos uh, que esses problemas não se resolvem de uma hora para outra. são problemas que vão resolver, se calhar, a médio prazo. Mas, como alternativa, gostaríamos de, de propor ao senhor ministro de Portugal, ao seu secretário de Estado de Portugal, que, pelo amor de Deus, criem uma equipa força-tarefa para resolver os agendamentos pendentes através de um canal específico sobre a tutela da Embaixada. Mande simplificar todos os processos de agendamentos em Cabo Verde, pois é inaceitável as condições que estes estudantes e demais cabo-verdianos estão sujeitos a enfrentar para obter uma vaga junto da Visa Global e da Centro Comum de Vistos. Portanto, aquele era uma forma de introduzir o nosso tema, endereçando a autoridades portuguesas para se tomar conhecimento do problema realmente, para não poder resolver o problema. Bom, bom. Eu sempre vou fazer uma abordagem e, sobretudo, aquela problemática que você tem na site para fazer agendamento e aquele processo. E refiro sobre questões pertinentes em relação a estudantes que você consegue trata se aquele expediente para conseguir aquele agendamento de visto. Que é uma questão já que, tá, que não se entra na fase que escola, tipo, algumas formações na Portugal já está aberto, escola, se acontece, e ainda não tem pessoa ali, jovens, que se consegue bem para assistir aquela formação. Eduardo, boa, tem alguma abordagem para fazer introdução nisso, para fazer uma análise do que foi dito para Adilmilson? Primeiramente, boa tarde, tudo alguém que se apoia. E questão ali é uma questão que deve ser ignorado. É um problema que tem alguém, maneira que ainda falou, cima e Adilmilson falou estressado. Estressado para modo igual. É um problema que pode ser resolvido, mas que se terá devida atenção. Portanto, já indicado, já falado, e até, e não está a falar pouco naquelas entidades, por exemplo, que deve papia, cima de mim se refere, até comunicação social, porque já teu e está falando daquilo que usa ali. Mas é um problema, você sair na rua, gosta ali, onde que vai? Se crê na calheta, se crê na praia, se crê na Tarrafal, botar alguém da para pedir agendamento. O único é agendamento. Já fazer música de agendamento. Tudo aquilo é uma manifestação. É uma manifestação para mostrar que há realmente um problema. Há um problema que deve mostrar, por exemplo, realmente, eu sei que isso está passa. Por muito alguém, bota está fora, boca se esse agendamento gosta, mas já já tem mestre. Já já bota bem mestre, o tempo passa para tudo aquele problema ali. Então, tem um conjunto de situações que merece ser exposto. Merece ser exposto para que, de alguma maneira, autoridades intervêm. De alguma maneira, autoridades intervêm. Então, que esse problema que está falando, quase ali tem alguém, por exemplo, que está na França, ele quer saber o que você está passa. Só ele sabe, yeah, está com problema no agendamento, mas ele quer saber direito o que você está passa, está ligando na Turcou. Portanto, embora já fazer alguns avanços, sim, é digno de reconhecer, mas já fazer alguns avanços, mas tem questão, por exemplo, que nunca pode se cumprir, que a autoridade que pode e drama que se todos. Portanto, então começa para falar de agendamento de estudante, de contrato de trabalho, e botar para que ele usa ali abre de 15 em 15 dias. Já é dias tchau. Maneira que não está é muito dia para. Você espera 15 dias, se eu conseguir mais 15. Se eu conseguir mais 15. Naquele curso ali, você puxa 6 meses. Então, nas 6 meses, o dinheiro que você paga a escola, que paga aquele escola, já está, já fica com ele. Porque você conseguir mais. Então, imagina, gosta de nunca falar aquele mais enguiçado para me falar. Tá abre de 15 em 15 dias. Tá abre 15 minutos. De 15 em 15 dias, tá abre 15 minutos. Não há para de 30 minutos mensal para tudo que ele demanda ali. Portanto, qualquer alguém que tá pensa, tá falando assim, não. E 15 minutos mensal para tudo que ele demanda ali, é claro que se não está bem tudo, não tem vários sistemas, sistema está bloco. É o que Admilson acaba de referir. Só não está tornando plano crioulo, mas é, buta bem, buta falar assim, quem é que é responsável por isso? Então ninguém que te toma medida, buta bem, buta fala na rede social, mas entretanto ainda, porque tu é nada, não medida concreto. Assim, tem, tem, tem umas coisas não tá bata falar. Já se mesmo faz. Isso é uma questão que está a ser ignorado na, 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 na sua resolução. Para quem que é direito para intervém? Exatamente. Aí está. É, se calhar a melhor forma de não começa a entrar no nosso debate é para, afinal, quem que é responsável para, para agendamento. Uau. Então, e muita gente não está critica na rede social, não está não tá fazendo nossa, não está nossa opinião, mas na verdade, mesmo órgãos de comunicação social, que as mídias tradicionais. Primeira coisa, esse é uma que não está falando. Esse é uma palavra técnica, mas está falando. Esta, esta permite que realmente isso aconteça, que tenha uma discussão pedagógica sobre o tema, nem aprofundar. Mídias tradicionais está sucunde aquele problema ali. Me apanha um ponto de referência que é abril de 2023, o senhor secretário de Estado de Portugal, antigo, que é o senhor Paulo Cafofo, esteve na Cabo Verde e aponta desembarcamento como uma das principais causa de déficit no serviço de agendamento. E, lamentavelmente, o senhor ministro do Negócio Estrangeiro, Jorge Santos, de Cabo Verde, assina por baixo e apelida pessoas que trabalham com gestão de viagem de traficante. Mas possivelmente pessoas que desembarcava a vaga, ou seja, a minha captura 30 vagas para me refender depois para um preço. Só que nem o ministro do Negócio Estrangeiro de Cabo Verde, nem o secretário de Estado, nem o Procuradoria-Geral da República de Cabo Verde, hoje, que explicando o modo que as pessoas se tá conseguir capturar que as vagas, que tipo de tecnologia que se utilizava. E depois, e, só para cortar o tem um tipo de investigação. Tem autoridades, tem autoridades, tem fiscalização. É claro que tem fiscalização, mas que é efetivo. Já apontaram esse embarcamento, alguém se está bem de vaga. Entretanto, percebe que lá, alguém se está bem de vaga, vaga se está vender esse embarcamento, que está que tá, que tá, que tá, que tá por um para pa, pa investigar, para fazer uma auditoria. Então é por isso que não há de falar. É uma questão que merece, com urgência máxima, ser discutido. Goste, por exemplo, e Ademilson, goste ali, a mim, já canto alguém, já chega na mim, é devido a testemunha. Agora, se não tem flow, não tem provas concreto, não tem isso mais aquilo concreto, um camarão, não está falando supostamente, não está sabe realmente se se eu acima, não está confiando que alguém consegue vaga que através de agendamento online. K1, K2, K3. Consegue vaga que através de agendamento online, através de outros processos obscuros, no entanto, e ilegais. Por exemplo, a mim também no computador e como cidadão comum, não tenta jogar minha vaga, não está conseguindo para morrer, aquele vaga aí já está comprado de forma ilegal. É, só você está falando de competências de quem revela. Na verdade, quem que tem competência. Portanto, aqui não está falando de tipologias de visto. Não tem visto estudante, tem visto de trabalho, que é contrato de trabalho, procura de trabalho. Não tem pegar os exemplos, que é aquele contrato de trabalho, procura de tra visto de trabalho, que entra famoso procura de trabalho, visto estudante que tem um problema realmente e que é visto de curta duração que não tem pena centro, como de visto que é uma outra autoridade. É visto de férias, visto de férias, visto de negócio, turismo, que é lá no centro comum de visto. E tudo que é visto que é para a União Europeia, para a França, isto mais aquilo. Então, que esse tipo de visto, lá, qualquer país do mundo, esse é sobretudo era da União Europeia. Mas, visto de formação, procura de trabalho para Portugal, essa sobretudo era do Ministério do Negócio Estrangeiro de Portugal. É a autoridade responsável para gerir processos de viagem ali e, consequentemente, processo de agendamento, que está sob tutela de própria embaixada. Então, portanto, mesmo que Visa Global, que é uma empresa privada, que é estrangeiro, que é contratado para receber processo, para processo e para resposta visto, está sob tutela do Ministério. Portanto, embaixada de Portugal, através desse embaixador e cônsul, é responsável para a gestão de vaga. Então, portanto, se está um problema, é esse responsável juntamente com as autoridades nacionais. Se que purifica isento, o senhor Presidente da República purifica xintado, estou um jovem licenciado, te recorre um processo injusto, pouco transparente, inviável, para para Portugal trabalho. Ou pessoas que recebem um contrato, te recebem um contrato, tem canto pessoas que têm um contrato na Cabo Verde, momento. Se for um contrato que te respeita tudo aquilo que é regra internacional. Bom salário, cláusulas bem definidas, tudo regalia. Contrato real. Mas, no entanto, porque te consegue um vaga de agendamento na Visa Global para o entregar um processo. Ou seja, a boa, a princípio, é condicionado a um vaga. Então, portanto, a licencinha é só para não frisa quem que tem. konpitênsia nes matéria dipôs pa nu pode aprofunda. Purtantu, ta torna fla, responsável pa jeston di vaga, ou seja, sirvisu di ajendaméntu difisitáriu na Kabu Verdi, azanbarkamentu, kualker tipu konsekuênsia, ami é burladu pur kauza di própi transparênsia ki ka izisti na atribuison di vaga. Si izistiba un kanal efikás, Bu ka ta sujeitaba pagaba un valor absurdu pa konsigi un sirvisu ki ta fladu ma é gratis. Ma ken ki ta faze kel trabadju di grasa? Yeah. E, e falando nesse, nesse ponto, Olha, antes, mas não gostava para nos convidar, sempre fala perto de, Ok, do microfone. é kel hábitu di ka sta na estúdiu tudu dia. Não, mas tranquilo, nunca sabe carta, mas que é se abre, se tá lá, se fixe. Sta nice. Tranquilo. Ok, yeah. Então consigo controlar ela assim, tipo, para ter melhor auditi audição. Yeah. Ah, então ele se não bem questão, muito bem entra numa questão. Kel valor ki sa ta ser kobradu i kuzê ki sa ta leba ki ser kobradu kel valor. Sa ntende? É, é un valor justu, é un valor oportunista, é, é modi ki ta funsiona es merkadu ki ki sa ta kontise na, na Kabu Verdi sobri agendamentu di vistu. Ami, antis di di nu bai pa valor ki sa ta kobradu, ki sa ta dexa di kobradu, N kre aponta mas un prubléma ki ta kontise a kuandu kobradu kel valor. Nu ta ripara kazu di di un sinhor la di Somada ki parse na komunikason sosial, axu ki kobra algen pa agendamentu o sei la o ke, dipôs e ba intrega un algen ki e ta fla ma ta trabadja dentu di npreza di agendamentu. Nton, el ten se kumison, na kel si ki N persebe, el tinha se kumison, dipôs el ta intregaba kel dinheru pa algen dentu di inpreza, supostamenti algen dentu di inpreza. Nton, na kilu i i e ben dinunsiadu. Nton, el kaba pa panha grandi prujuisu através di kel prubléma di agendamentu li ki sta. Nu ba ta persebe mo ki é skala. I N da konta la la Safendi tanbe i mos kobra kel otu 100 kontu pa agendamentu i dipos e ka faze-l agendamentu e sa ta murmuri ku dal dinheru. Nton e fladu e dal tiru. Bu sa ta intende? Ué, prublemas ki sa ta dikori atraves di kel di kel asambarkamentu di di kel tudu di kel kiston li é un prubléma. Pur izénplu, imajina si si ki si si e mataba algen, pur izénplu. Pamodi un sen kontu i dipôs pamodi un kuza ki ki é di grasa ki ta sta la na se ma é di grasa. Má nu entantu i sa ta kontise sa ta kontise istu é kel-li é sô dôs ki N fla má ten más algen dja poi mal ku kunpanheru sta várius kexa várius kexa na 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 tribunal di algen ki kobra algen ki ka paga, ki ka faze agendamentu. Nton, purtantu, kel-li dja é un prubléma ki ka pode ser ignoradu tanbe, ki advén dakilu ki é ki é ki é difikuldadi di agendamentu. Dja kel-li é pa nu, antis di txiga kel valor valor kobradu ô valor ka kobradu, é prubléma ki sa ta risurji ki sa ta risurji di di kel kuza di agendamentu li. Yeah. Ok, sin. Nesse questão, a, a, a Admilson, bo tem uma empresa que ta trata so, sobre isso. N sabe qual que foi, já agora falando, mo que aquela empresa surge, que, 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 que motivou a, a criar essa empresa, se tinha necessidade para aquele, para tal. Bom, nha, nha empresa Seven é uma agência de relações públicas. E gestão de viagem é, é uma atividade rentável Na tudu país ku bai, na tudu ikonomia, bu ten konpanhias aéria ki ta bende pasajen, bu ten operadoris, otelerus ki ta dipende di fluksu di ir i vir. Ó ki pesoas ka sta ta viaja, bu ten prubléma ki ten na Kabu Verdi. TSV ka ta sai di pobreza pamodi algen ka ten kultura di viaja. Bu kre un féria na Purtugal, bu pode obi un, un, un ekipamentu teknolójiku ki bu odja la, uns mikrofoni ki odja na un loja, na un site. Bu ta pidi un vistu di negósiu, gosi di nsinha tanta burokrasia pa konsigi kel vistu di negósiu. Ten ki ta justifika tudu mundu di fundu ma bo é Anilton Delfim, ma ten projetu ki pode sabi, ma fatura. Nton, nu ka ten kel kultura mesmu. Nton, Seven, na kumesa atividadi di jeston di viajen, ku ben di pasajen, nton ba ta surji nisisidadis di organiza prusesus. Nton, pesoas ba ta rekore a mi pur kauza di nha aptidon ki N ten, N gosta di nha kuza organizadu i justu. I li si un un kiston ki nu ta fala del é kiston di merkadu livri. Ó ki merkadu livri, un atividadi komersial é ka reguladu pa lei. Nton, privadu, na tudu parti di mundu, é livri. Elon Musk pode inventa gosi di nsin kel kopu li, el ta fla ma kel kopu li ta subi ta dixi óra ki el kre. El ta poi si presu ki el kre na si produtu. Ka ten stadu ki ta inpidi di bende kel presu. So e krimi, ta konfigura krimi a partir di mumentu ki N prometeu kel kopu pa un determinadu presu, N aseita i mi N oferese un kopu ka sima nu konbina o nton N ka da-u. Enton, bata ku adiventu di pandemia, Kumesa ta ten prublémas ku asesu a plataformas di di Sentru Kumun di Vistu, di Enbaixada. Houve tanbe un fazi di tranzison di sirvisu di Enbaixada pa pa Visa Global. Entãu, tudu pesoas ki ka viajaba kumesa ta entra nun dizisperu. I es nisisidadi rikorenti, pesoas ki ten puder finanseru kumesa ta paga. Nton, pesoas txeu ta fla si, No, abo ka ta faze agendamentu di féria? Nau, N ka ta faze nau. Ami N ta trata sô vistu studanti prioritáriu. Ô seja, kes ki nau ten pa enbaixada. E ruma, dipôs mi bende nha pasajen. Ok. Nau, N ta pagau pa N faze kel trabadju li. Nton, N ba ta entra, N ta piskiza, ta ta si. Nton, ka tinha un kanal di informason kandu ki vagas ta abriba, kantu vagas sta dispunível. Ti inda ka sta dispunível. Ta fala sô ma ta abri, ma dia di agendamentu ta fitxa. Entãu, N ba ta persebe ma más ki resebe kel dinheru éra presta un sirvisu justu pa pesoa. Mésmu ki pesoa paga-m pa N oferese-l kel sirvisu, N ripara, N ben kumesa ta ripara ma plataforma di própi otoridadi ki debe ser un garantia, siguransa pa pesoa, ta funsiona kómu un blokeiu. Ba ta bai, ba ta bai, ba ta bai, ka ten agendamentu na Kabu Verdi. Bu ka ta konsigi faze un agendamentu pur inisiativa di bo, ma na entantu atraves di un asesor sima mi, ki N ten nhas kontaktus téknikus informátiku, pesoas ki ten es paxénxa pa sta 24 óra frenti di konputador, pa tene se internet na fibra, pa tene se konputador un Mac, pur izénplu, pa tene un prugrama ki ta utilizadu na konputador ki ta poi ki bu sistema fika más fórti konparadu ku otu konputador. I é justu. Até ten un konputador tanbê más putenti. Sin, sin, sin. Ten un konjuntu di variáveis ki ta entra. Entãu, é justu un enjenheru informátiku ki ta faze algu ki ningen ka sa ta faze, pa e kobra si valor pa sirvisu. Kela ka ten guvernu, ka ten ningen ki ta inpidi-l di faze. Só un izénplu ansin, jintis, la nsi na Purtugal pa faze un agendamentu pa tra un númeru di kontribuinti, un NIF, kel di 200 ku na kaza sidadon, bu ten ki ta paga 70 eurus, bu ten ki ta rikore un adivogadu. Entãu, es es falsu narativa di ki pesoas sa ta sa ta faze kuza ki é injustu ka izisti. Entãu, Seven kumesa ta presta kel sirvisu di asesoria na kistons di viajen. I N ba ta ripara ki agendamentu é di kes maior entravi, mésmu pa un pesoa ki ten dumíniu teknolójiku ô ki ten noson das koizas. Bu krê viaja, bu ka ta konsigi viaja purki bu ka ta konsigi un lugar. I mi sinplismenti ta konsigi-l purki grasas a kontaktu, grasas a pesoas ki é prufisional, ki ta kobra un presu justu pa sirvisu, nen ka pa agendamentu. Mas pa jistãu di todu, nu sa ta fala di rezerva di voo, rezerva di otel, sigurus di viajen, ruma tudu papel, ate fla-u ki na verdadi bu ka meste un vistu di Schengen pa bu entra. O fatu di bu ser enprezáriu mo ta goza di priviléjiu legais ki bu pode pidi un vistu di negósiu pa trata asuntu di negósiu ki bu ka meste entra na kel dizisperu di paga un prusesu sen tal kontu. Purtantu, é aí ki Seven entra. Nu ten stadu ta faze un trabadju i nu sta nu sta li ta da kara a es prubléma purki nu ta atxa ki e agendamentu ki ka sta funsiona pa bo ata difikulta-m na bende pasajen. Ami kuantu más algen podu vistu é más algen ta kunpra pasajen, é más avion ta bua, nton ikonomia ta pa frenti. I ten kiston di imigrason kontroladu ki sta na órden du dia, tudu país di Union Europeia kre ki pesoas txiga Purtugal ku formason téknika, ku idonidadi, ku nusãu dakilu ki é prubléma di Europa pa nu ka fika sima nu tene pesoas na stasãu di Orienti ta durmi na friu i tanbe la na Anjus ta durmi na ténda dentu di txuba. Kel-li dja é un kiston ki tanbe ki N ta kre pa nu ben rifliti más a frenti sobri isu. I sô pa N fla kel kiston di paga agendamentu, purtantu abo ta ripara, mi si N sa ta meste un kuza, Si N tene disponibilidadi finanser, pur izénplu, N ta fla agendamentu é tal, si N ten disponibilidadi finanser N ta paga, óbviu. Si N ka tene disponibilidadi finanser, N ka ta paga, N ta dexa ti ki senáriu midjora. Sô ki sta monti algen, pur izénplu, ki sta ku présa, ki alvês ta fla, ta mete Mon pa pé, bu sa ta percebe ku gana, ku ânsia di viaja, dipôs ku kel tanbê e kontratu ta ben, ta ben, ta ben, ta ben sesa, kontratu di trabadju ta ben, ta ben sesa i skóla tanbê e dja kumesa, nton alvês bu ta kaba te pa rikóre a dívidas, bu ta kóre, bu ta kaba te pa rikóre a dívidas undi ku ka ta ba txiga Purtugal dretu, bu ta txiga Purtugal e dja dja ku difisiénsia pamodi bu ta ripara bu kel e 1000 euros ku sa ta paga agendamentu bu pode mete el na bu djibera la o kual ma bu ten ki ta tra bu ten ki ta difikulta bu kabesa pa bu torna kai na un senariu ki bu ka konxe ki ta torna difikultau agora presu ami N ta konkorda ku el pamodi brodas ta ben li sin el ta flau si N ta dizenvolveu un aplikativu É 1000 kontu, é 1000 kontu, é 70 mil kontu, é 70 mil kontu. Si não faze notu. Faze notu. Agora, kuzê ki sa ta leba kel i kuzê ki pô-nu txiga la? É kel prubléma ki nu sta na li, ki é kel difikuldadi, ki é kel prubléma ki sta na ajendaméntu li ki ka sa ta rizolvedu. Purtantu, bo bu sa ta kondisiona un jóven, pur izénplu, a paga 70, 100 kontu pa ajendaméntu, abo é ku bolsu vaziu, nun prubléma ki pode, podia ser rizolvidu. Purtantu, ki fika klaru di sin ki N ka sa ta pâpia, pur izénplu, di atribuison di vistu. Di vistu, N sa ta pâpia di ajendaméntu ispesífiku. Pamodi bu pode ben fla, Ya, Eduardo, abo i es kuza li ten aver ku Purtugal. Sin, é atribuison di vistu. Obviamenti, entrada di pesoas na na país ten aver ku kontroli di frontera, sima i i Enzo fla, ku ku país. Mas, akilu ki sta li dentu di bu país, nes kazu, ajénsia sa ta funsiona dentu di bu país, nton debe ser fiskalizadu. Abo i govérnu debe debe mante un puzison di di verifika, di verifika situason di manera di manera a kolmata kel kel prubléma li. Debe djobe soluson. Até nu tene nu tene alguns sujeston ki nu ta ben dexa-l más pa la, má ki fika klaru ki kel aumentu izorbitanti, izajeradu di di presus é ka kulpa di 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 ajénsia, nen ka kulpa di pesoas ki sa ta faze ajendaméntu, nau. Abo bu pode kobra 1000 kontu pa faze un ajendaméntu. Si ómi sa ta paga, sa ta paga, sta bon. I más un pormenor tanbê é ki ki é un vantaji é ki kel kuza li tanbê di algun manera sa ta djuda kauverdianus. Sa ta djuda i ten algen ki ia konsigi faze un kaza i suavi, otu ate dja pensa na kunpra karu ki ta ki ta faze ajendaméntu. I e ta faze ajendaméntu i dja da-l un inpulsu tanbe. Ya, i kongratulason, e ka txeu mas sta. E ten negatividadi, e ten puzitividadi, ma no e prubléma di undi ki parti. Gosi di, si N kobra algen 200 kontu pa N faze-l un ajendaméntu ki N da-l un poda, ki a Purtugal, kel e ta na rua, pur izénplu, e ta bai, e ta sen ningen abrir família da-l un bakorti. Nton, li sin kel 200 kontu, e pode tinha dentu bolsu. Nton, através di un prubléma, dja ben surji monti otu prubléma. Ya, i sobri kel-li, é kel-la ki N kre, ki N kre, ki N kre fla, ki nu persebe ben es kazu li. Ok. Admilson, N sa kria perguntaba bo sobri, bu fla ma oji ma ten un ekipa ta trabadja ku bo, ekipa di profisionais na área teknolójiku i pa fasilita kel prosesu ki sa ta torna kada bes más difísil. Tendu es ekipa, nhos ta konsigi faze di resposta dimanda ki sa ta ten na na bu empresa? Bon, primeru, lisensiu N ta fla-u, a minha dizeju éra pa N tinha softwares forti i pa N trabalha tanbe kiston di pedagogia na iduka pesoa, purki na verdadi li senpri ten es nisisidadi di viaja. Purtugal i Kabu Verdi ten un lasu stóriku. Nton, es kuzas li, pesoas ten nisisidadi di bai Purtugal i ben di Purtugal, non pamodi bazofaria nau. Bu tene tene kazus di di pai ki sta la ki ten 3 anu ka konsigi ben odja se fidju. Bu tene pesoas ki sta li ki ten algen ta kaza ku un pesoa e ka kunpri se diver matrimonial inda, e ka ba lua di mel. Nton, anos nos parti la na Seven, mas ki faze jeston di viajen, nu ten stadu ta trabadja na kistons di di iduka pesoas na kiston di viajen. Ten pesoa ki ta txiga gosi nes mumentu nu da dipara ku un prubléma ki é, N sa ta bai un bokadinhu pa fora di tema, pergunta diretu, ma N ta respondeu, ki é jovens ki sa ta larga désimu segundu anu purki es kre faze un prusesu sinplifikadu ku nonu anu. Ten inskrison ki abri na un skola resentimenti, N ka ta mensiona nomi pa kiston di rispeta inisiativa privadu, purki tanbe mi é un privadu, bu ta panha oportunidadi, ten pesoas ki kre ba Purtugal, nton ta rikori a vistu studanti. So ki aí sta, ta entra pesoas mal intensionadu, pesoas ki ka dibia sa ta rikori kel vistu la, ki podia baba ku un vistu di kontratu di trabadju. Pessoas ki sta la ki se maridu ten kaza, ten tudu kuza, mas e bai pidi un vistu, sentru komu di vistu rikuza-l vistu pur kauza di objetivu ki ka sta klaru o ma e ta bai ma e ka ta ben. Ma, nha genti, kel algen ten se maridu la, maridu ku mudjer ta sta djuntu kunpanheru. Pur kauza di kistons di prublemas diplomatiku ki ten, bu ta kondisiona pessoas. Entãu, anos, mas di ki faze agendamentu pa pessoa bai kualker tipu di vistu, primeru nu ta obi bu prublema. Ó ku fla-m, ah, mi sta désimu primeru anu, N kre bai Purtugal. N ta fla-u, Abo ka kre konklui kel anu di désimu sugundu anu, faze un prusésu sinplifikadu, bu ba Purtugal? Nu ten stadu ta da respósta akilu ki é nos klienti. Nu ta trabadja ku un leki di klientis. Ok, nu ten un ajenda, nu ta trabadja ku el. Vistus di féria, Nu ta iduka pesoa, féria bu ten direitu na bai, na ben. Bu maridu sta la, mas lenbra bu ten dos fidju menor li, ka ta da pa bu larga-l asi pa bu bai. Konven bu faze un poupansa, bu bai. Studanti ten ki ta, i kriansa e studanti, e ta bai féria na piriudu, na féria grandi. E ka pode po tra-l na mes di, li nsi na PGI pa bu fla ma pidi un vistu di féria. Nton, ka izisti un kultura di pesoas faze prusesu di viajen rasional, ou seja, tudu kuza ben difinidu. Nu ta bai pa sorti. Pesoas ta rekuzadu vistu pur kuza banal. Pesoas ta poi 500 kontu na un stratu pa pidi vistu purki es ta kridita ki dinheru txeu na konta ta atribuídu un vistu. Enton, o fatu di nu ta faze es es trabadju ta permitinu ki nu tene un filtru. Ken ki realmenti sta misti un vistu Schengen pa bai pa ben, ken ki pode bai ku un vistu pa studanti pa superior, ken ki ten intenson na ba trabadja, pa e fla si familia pa manda-l un kontratu di trabadju pa faze prusesu atraves di IFP na Purtugal, ki é pa ivita ki e ben rikore mi komu asesor pa nha enpreza faze-l ajendamentu. A partir di mumentu ki kontrata-m pa N garanti un sirvisu konpletu, desdi difini tipu di vistu, prazu di bai, konsigi o ajendamentu ki bu ka sta konsigi, ki kontratu sa ta perde, bu sa ta ganha mil i tal erus. N tene un ultimu izénplu di di pesoa, rapás ki mandadu kontratu pa ba trabadja na alumíniu. Ta ganha ku subsídiu ku tudu, 1800 talerus pa mês. Jovens ki forma na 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 IFP, ma na entantu ses dor pa es oió pa es fla nau. Ami ten un ki é txiku spertu propi. El fla, yo, mi N ka fla nha konta bigodi. Ami si N pagau 250 kontu gosi di N pô kuida di kel prusesu li, ami na dos mês dja N faze 3000 eurus. N ta da-u bu dinheru, ami N ba fai nha vida, ami N ka interesa. Dja N ten 15 anu na Kau Verdi N ta sufri. Nton, purtantu, si mi é mal intensionadu, logu N ta panha kes kuza, aí ta entra burla, ta entra otus kuzas. Prontu, grasas a Deus, N ka ten kel nisisidadi di fla pesoa, nau, N ta konsigiu faze algu inposível. Nu ta da resposta a nos ajenda i ten kuzas ki é inposível. Ten pesoas ki N ka ta fla, infelizmenti N ka ta konsigi trabadja bu prusesu. Purkê? Bu ka ten rikizitus pa bu abilita un vistu. Bu ka ta enkaixa na kel perfil, bu ka ten nisisidadi. Ten menoris, pais ki sta dizisperadu ki ke tra ses fidju di Kabu Verdi purkê? Agendamentu na SEF, N sta fala-u pur kauza di realidadi ki N konxe. Agendamentu na SEF pode pô rezidênsia dentu. Oji en dia é maior dilema ki ta na Purtugal. Pa bu faze bu fidju rejistu pa da nasionalidadi, prusesu ta rasta dos, tres anu. Bu ka ta konsigi. Enton, úniku alternativa ki ta resta-u é ba ku el na féria. Pa bu pidi un vistu di féria pa bu ba ku el. Nton, abo ki sta la, ki ten bu fidju di 15 anu, fidju fémia di 15 anu, bu ten bu dinheru, bu ta panha 300 kontu, bu ta invisti. Nton, nu ta konsigi da resposta agendamentu, sin, a sertus tipu di vistus i a sertus tipus di klientis. Yeah. Yeah. E na momento hoje aquele problema maior só surge na questão de visto de trabalho para pa, pa fazer agendamento e também de estudante para estuda. Ali eu fazer alguns análises e ele vem outras questões também que eu queria para não debater, ali, que é a questão de motivo de, de viagem, uh, motivo que você está fazendo pessoas imigra, porque então alguns você tá usa aquele pretexto, aquela facilidade que você tá existe tipo, para ok, se é uma formação aberta, você inscreve pa N konsigi fasilidadi di bai pa Purtugal, mas xigadu la na 3 dia, 4 dia, kel formason N ka sa ta xinta na kadera, ka sabe? N ka sabe kal ki é vizon di Eduardo sobri isu. Manera ki N ta fla, kada algen ten se objetivu, kada algen ten se objetivu. Ten algen ki sa bai ku kontratu di trabadju prufisional ki sa ta trabadja, ten algen ki sa ta bai ki sa ta ba studa, ten algen ki sa ta uza kela pa ba atxa si pai. Pamodi la si pai tene trabadju, tene dos karu, sa ta meste algen propi. Tene algen ki sta siparadu di familia ki realmenti sa ta ba vizita. Pergunta kantu algen bu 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 ta pergunta kantu algen ki dja ben, ki ba fera ki ben. Nton ten tudu tipu di pesoas. Agora un kuza ki N ta atxa interesanti é é manera ki N ta fla-u I si nu ripara desdi bersu i kauverdianu N ta xinti ki nu ten algun tipu di jénisi di jénisi purtuges pamodi na 462 1462 kantu nu enpovadu ningen ka sabe nton su ta odja di la ba ta diriva ba ta diriva kel mistura ki ti oxi abo gosi di bu ta entra dentu Purtugal abo i Levi bu ta bu ta alma safa pamo kor pamo jénisi pamo strutura di bu korpu pamodi bu fíziku Nton bu ta simila. Tu enton bu ten génese di Purtugal. Isu ker dizer ki nos antipasadu éra purtugês. Nton di un manera asi, mo ki N ta fla, i asi mo ki N ta fla, tipu nu sa ta bai nos orijen. Nu sa prokura, né? Si, nu sabe nos Abo, orijen. Li si bu ta kre dizafiá propi guvernu a daba nos i nasionalidadi? N pode te ka fla nacionalidade. Não, n pode te ka fla nacionalidade, mas é um questão interessante. Só pergunta assim, tem questão, nós tudo mostrando na história. Houve uma discussão a quando a atribuição de independência a Cabo Verde, houve alguém que levanta a questão, questão de autonomia e independência total. A nós, tem alguém pensadores que, nha professor de história educa, explica em ele, foi, acho que Cabral defende aquela posição, mas ele foi confrontar pessoas que fazem resistência. Não, tem aquela questão de medo, de questão de fica contínua sobre, sobre bom, força portuguesa dentro da nossa terra na manda. Então, houve que as hipóteses de Cabo Verde ser como Açores e Madeira, região autónoma. Canárias também, de Espanha. É que à toa que na lei, na legislação, hoje em dia tem muitas pessoas que adquirem nacionalidade, e mesmo de que as que têm processo em curso quase para sair, por causa de minha avó, que é mãe de minha pai, que mora antes da independência, é mora com nacionalidade conservada. Então, existem ferramentas na lei que te permitem a mim, li de Cabo Verde, para adquirir, para para pedir o governo português para dar nacionalidade por causa de minha avó yeah. que, que mora com nacionalidade portuguesa. Uhum. Então, esse direito, essa necessidade de ir e vir, está ligado muito mais do que a questão de procurar trabalho, yeah. ah, Cabo Verde está bom. É uma necessidade que pessoas têm de ir para Portugal. Tipo curiosidade. Além disso, tem pessoas que têm questão familiar. Certo. Tem negócio, o maior mercado fornecedor de nós, para questão de negócio, qualquer feira que está é Portugal. Yeah. Certo. Não tem nós antepassados lá. Tem pessoas que nunca vêm cá ao verdade que independência lá. Certo. Tem pessoas que construem tudo sem família. E últimos dias ali, e ontem pensa nós grava um vídeo sobre Pani Varela, que é o Patrício, que, que considerado o melhor jogador de futsal. Repara o comportamento de Cabo Verdeano. Logo na tenta estabelecer ligação de Pani com Cabo Verde. Pamodi kuzê? Cabo, ti na texto, Cabo Verdeano, Pani, Varela, melhor jogador do mundo. Mas é um alguém que pode nascer na Cabo Verde, mas está lá e consegue, consegue se nacionalidade e está lá. Então, yeah. cabo-verdianos, governo, creio que crê, não tem necessidade de ir para Portugal. E não está, portanto, assim, tudo que fazer, tanto na procura de trabalho, tanto na visto de trabalho, tanto na férias, está dentro de um base legal. Existe um protocolo de cooperação entre Cabo Verde, Estado português e Cabo Verde, Estado de Cabo Verde, para que um cabo-verdiano que crê vai Portugal para férias, é por aí, que crê vai procurar trabalho, é por aí, que crê vai trabalho, a empresa contratou, o por aí, o tempo mãe, o crê vai, o trabalho, o tempo marido, o crê vai também. Então, portanto, é canada de ilegal do mundo. Agora, procedimento, mora que coisa está, estão falha na estrutura. Lá de riba, bem baixo, de baixo para riba. Que governantes, obrigatoriamente, não se desafiar a xinta com nós também, porque não tem visão de coisas. A não nunca pode ficar sujeita a me licenciar, gosta de se inscrever, trabalha como relações públicas na empresa na Portugal, na nossa life, em também para Modi, centro comum de visto, tem um conjunto de burocracia que tem que pedir para pedir aquele visto, mesmo o contrato. E eles não são, se calhar não tinha na altura de, se calhar na ponta, coisa que podia ser. Soluções, sim, tem alguns. Sim. Yeah. De uma forma, de uma forma. Claro, agora, horas que, horas que pensa sempre, bota falha, ou que pensa logo num problema, já, já resolve praticamente metade. Já identifica o problema, então já resolve grande coisa e grande parte de, de, Só de para continuar o raciocínio, eles assim, depois uhum. passar a palavra, dar seguimento a possíveis uhum. soluções, tem uma palavra-chave ali. Simplificação de processo, meu caro. Yeah. Porque que Ulisses, já que está a Portugal, em qualquer visita ministerial ou qualquer coisa de ser, é ter um canal. Ulisses que está a pôr na bicha, está sempre como de visto. Secretário de Estado que está a pôr visto lá em cima. Braz Andrade que está a pôr na bicha. E filho de, de presidente de República de Cabo Verde que está a pôr na bicha. E muitos artistas com flameio de batalha tem assunto mais importante que a mina trata na Portugal, não. Ou na América. Tem canal, aí a gente fala com, com, com propriedade mesmo, tem canal para cada tipologia de visto e para cada segmento. Então, já está na altura de simplificar. A mim tem um processo para entrega na Embaixada de América de 10 de setembro, dizem assim, completo. Quem sabe minha dia, já paga todo o processo burocrático. Dia 10 de setembro, uma entrega, minha processo. Porque é um processo simplificado. Autoridade americana que tem necessidade de Benfica sujeita a burla, a paga valores exorbitantes para conseguir entregar ganhar processo, ganhar pedido que é legal, porque existe cooperação entre estados. Então, com uma simplificação de que os vistos que nesse momento tem maior quantidade de procura, só de visto de trabalho, visto de procura de trabalho que já congestiona, que tem mais nem lugar para fazer agendamento, visto estudante, que, atenção ali, sem visto estudante, antes que esqueça, tem duas tipologias. Dois tipos, sim. Tem visto prioritário, tem visto não prioritário, mas que devia existe. Porque ao ki, a partir do momento ki mi disidi faze un formason di un anu na Portugal na produson di konteúdus dijitais ou komu asistenti di, di, di podcast, Tékniku di laboratóriu. tékniku di laboratóriu, dja N paga nha, nha, nha konprimisus, dja N paga nha dinheru, N ten ki ta kumesa usufrui di nhas direitu. N tene li sin kontratus ki studantis ten sta, sta, eh, vinkuladu ku empresas na, di formason, entidadi di formason na Portugal. Ki es paga tudu ses dívida, es ta sistiba. Un ou kantu kontratu? Uh, nes kazu li é 4 estudantes. Tem X kontratu. Ki dja paga tudu ses vínkulo, ta sisti ses aula na nos auditório online, até momento ki Até momentu ki es ten ki ta faze kel módulu di avaliason kurikular, ki bu ten ki ta sta prizensial pa faze stájiu. Má, undi ku ta konsigi un ajendamentu? Purtantu, o fatu di enbaixada ta kataloga, ta klasifika di vistu studanti prioritáriu i non prioritáriu, enbaixada própi a kria un entravi. Prioritáriu, un studanti ta envia un Gmail pa un kanal, ki é vistu estudu pontu praia arroba mnep pontu pt, El ta respondedu, el ta dadu dia ku óra. Kel-li é kes prosésu ki é enkuadradu déntu di kategoria ki ta ba pa DGS, dipôs lista sta na enbaixada, bu ta pidi. Mas, nes mumentu li, nu ka tinha, nu ka tene studantis di kes prioritáriu pa pidi vistu pa formason. Nu tene kes non prioritárius ki sta li désdi otubru, nu ten kontratu di désdi otubru di 2023. Imajina. Nton, Apesar di nu uza tudu diplomasia pa pa embaixada di Portugal, nu tene korespondênsia ki nu manda-s rijistadu pa embaixador, pa konsul, nu manda pa sekretáriu di embaixador, ta inspoi prubléma. I nu envia kel pididu pa kel kanal ku intenson, es responde-nu ma nos vistu é ka prioritáriu, ma nu ten ki ta tenta viza global. Abo bu ta manda-m pa un enpreza ki bu sabe ma kel enpreza ka ten kapasidadi téknika di da-m resposta nha dimanda. Bu ta kondisiona-m a otubru Até maio di 2024 N ka konsigi un lugar. Di kes 4, un joven ki konsigi pa entrega si pedidu di vistu. Enton, meu karu, N sta faze un investimentu di mil i tal eurus, kuazi 2000 eurus, pa embaixada fla ma nha vistu é ka prioritáriu, ma N ten ki ta rekore un empresa privadu la pa N ba faze un agendamentu, sujeita a paga 50, 70, 80 kontu pa N konsigi un lugar pa N ba entrega pedidu ki kuandu bu dibia respondeba nau. Apesar di este vir não ser enquadrado nos vistos prioritários, dando a circunstância de, de problema com agendamento, admitimos uh, os senhores de, de, a, um, a, a uma vaga uh, com a condição de comprovarem este vínculo, que a estudante tem declaração de frequência, que é um documento atestando que, para além de ser matriculado, ele só está cumpre essa avaliação contínua, ele tem todos os requisitos pré-definidos, que não está falando que as casos de pessoas ki ka sa ta uza vistu duranti pa bai imigrason pa bai ses mai. Es kre faze formason di kuzinha, e pesoas ki faze na IFP li, es termina stájiu profisional, es ka konsigi enkuadramentu, es dispididu la di sal, es faze ses investimentu pa es bai faze un kursu na Portugal i pa es txiga la, pa es konsigi ses ganha pon i pa es da, ma ki ta fla, pa es da kel kel up na ses konpitênsia adikiridu. N sta fala di jovens ki sta ta faze manutenson industrial, ki desdi otubru pa gosi di nsin, el resebe un komunikason di skola i N sta kuazi pa nhos perde kel vinklu kontratual izistenti. Nton, purtantu, sinplifikason di vistu pa torna N prolonga txeu, mas sinplifikason di prusesu, ki era bazikamenti envia un Gmail, bu nomi, bu numeru di telefoni, numeru di pasaporti, nomi di skola ku sta matrikuladu, ku tene vinklu, numeru di telefoni, Gmail, i un diklarason ki ta konprova ma tene kel vinklu ku skola. Bu ta envia. Autoridadi responsável, ki é Embaixada di Portugal, ta analiza, ta ajenda-u, ta fla-u, ta entrega dukumentu X dia, X óra. Purki es sabe ma ka ten un kritériu na númeru di vaga. Embaixada ka sabe kantu studanti ki nes mumentu sa ta meste ajendamentu. Es podia sabeba através di rejistu na ses plataforma. Basta un uzuáriu faze rejistu, bu ten un noson di fluksu di rejistu. Si pesoa sa ta rejista na bu plataforma na un kuantidadi, 500 pesoa dja faze un rejistu na bu plataforma purki putensial 500 pesoa pode sa ta meste di vistu, trabadju, prokura di trabadju, studanti. Enton, bu ten ki ta disponibiliza vaga di forma proporsional. É kada 20 vaga pa 500 jovens ki sa ta meste di vistu studanti. Faze un levantamentu na Tarrafal, bu odja li na prasa li kantu jovens ki ta sta na dia di ajendamentu ku telemóvel si na redi wifi pa tenta. Bu ta punta-l, bu sta ta tenta faze agendamentu? Di ki vistu? Sem susesu, senpri sem susesu. Vistu studanti. Nton, purtantu, es kuza di sinplifikason li atraves di un kanal, ki é Gmail, ten balkon azul, pa N ka fika so na fala tioria, ten balkon azul pa vistu di nogósiu, ten pa kes jornalistas, pa pesoas na mison di sirvisus, pa enprezárius. Ten kanais spesiais pa kes diplomatas, pa kes pesoas di guvernu ki ta trazedu vistu, pididu gosi sedu di sintar di es ra resposta. Soja, é por isu ki ka, ki governantis ka ta fala di agendamentu na Kabu Verdi. Ka sa afeta-s. Empresárius ka ta kexa, porque empresárius sima mi, ami N ta txiga N ta bai na nha balkon azul. Kenha ki ten dukumentu purtugês ki si fidju sta li ta bai na balkon azul. Kenha ki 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 ten priviléjiu e ta viaja ó ke kre. E maioria di kauverdianu na Purtugal ten dukumentu purtugês. Purtantu, es kuza li sin di ka sa ta diskutidu nada, é pamodi realmenti pesoas ki ta sufri ka ten vez i voz. E li sin, N ta aproveita pa kamera pa N txoma un atenson na kes mídias tradisional. Tilivizon di Kabu Verdi, TCV, ki nu ta paga nos inpostu, RTP Áfrika, ki é inpreza públika di purtugês ki debe faze sirvisu, Record Kabu Verdi, ki nu ta pidi intrivista na nhos tilivizon, nhos ka ta da-nu pamodi nhos ta atxa ma kel, ma kel tema li é ka pertinenti. Dipôs nhos ta da sô kenha ki realmenti ka ten lejitimidadi pa fala sobri prubléma i nhos ka ta da pesoas vês. É altura di nu kumesa ta muda purki pesoas tanbê sta sta atentu na nhos. I realmenti é, é, é kel kuza li. Ningen ka ta promove diskutison pamodi tudu algen ta fika ketu. Ta vai fala, agendamento, agendamento. Ka, ya, exatamente. Es ka tene mesmo problema com alguém que odja um contrato de trabalho que vem de Portugal como Bom contrato, esperança. bom contrato. E bom contrato. Não fala de, ali você nunca fala de, de coisas que supostamente você tem induz para outros vias. De certeza que com histórias assim cabulosos de pessoas que bem com todo documento faro, nunca pôr visto. Tem um exemplo concreto de pessoas que pai tá morre na Portugal, tá pedir visto para fazer, para assistir funeral, um processo burocrático que tá pôr visto porque porque tem garantia. Então, portanto, a necessidade simplifica e tem casos de Brasil, por exemplo, brasileiros que tá pedir visto para entrar em Portugal. Ué. Catapiri, você apresenta apenas garantia, meio de subsistência. Basta ter um quantia de dinheiro físico ou então dinheiro na boa conta. E que ela é, um, é uma solução que, que é viável também. E dias começa também por igual assim, na visto de, Procura de de, de trabalho. procura de trabalho. É um coisa, é, um, é uma solução. Sim, portanto, e pega no agendamento. Simplifica agendamento, mas põe mais condições que o cara tá falando assim, não, se tá saindo tudo ou se tá vai sofrer. Põe condições. Cima e esse tá falando ali. Um, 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 um extrato bancário com dinheiro, por exemplo, significativo, para horas que o boi, por exemplo, buta, buta aguenta realmente 3 meses. Por exemplo, uns 4 salários mínimos, pode fazer, por exemplo, 4 salários mínimos de Portugal, então, que ter aquele margem. Já aquela já é uma solução para morrer e, mas para trás, alguém já se acabava, mesmo sem, sem, sem não conta, sem não dinheiro na conta, se tá, se tá, se acabava. Mas, e ainda acredito que primeiro, primeiro, primeiro solução é abrir um debate, é abrir um debate. A nós já não bem sim, já não acho um meio de, de, de divulga, já, já obrigado para aquele, para aquele, para aquele tempo ali, para aquele espaço ali também, já não acho um meio de divulga para morrer, já não bem, já não desloca para morrer um, é um coisa que caçata de obeiro. Caçata de obeiro. Quem é que é de direito, só tá conseguir fácil. Esse me fala, gosta de um empresário, caçar põe na bicha para coisa de visto. E guindes grande, caçar põe coisa na guindes grande era rapaz que não sabe falar. Rapaz bom, eu sei quem é. Então, às vezes, que você vai realmente que coisa não é nada que você está afetando. Esse é filho, esse cara sei quem, esse é sobrinho, esse tia está telefona, já cá sabia direito, a tia tá passa. Então, quem realmente está afetado, que tem voz, que tem meios, por exemplo, para divulgar. Ali, lá, por exemplo, tem vários vizinhos que, que está, está a sofrer. Por exemplo, esse tem esse, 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 esse coisa tudo em dia, mas esse, esse é quem? Esse é quem? Esse é, é, é alguém, por exemplo, que está falando assim, é garoto é, é, é que é político, é que é embaixador, então, esse cara está querendo ouvir. Então, primeiro, solução deve, deve ser hoje, consciencializa. Mas existe um problema nacional e de parte de governantes. Para morrer. E se me falou, às vezes alguém está falando, não, aquele é, é coisa de português, aquele é português, agência é, é português que está regula isso, mas aquilo, e Cabo Verde que tem nada, que tem nada com, com isso. Mas percebe, está dentro do país, está fazendo dificuldade. Agência de outro país, quer dizer, isto é, aquela agência ali era VS, VSF. Esse, esse, esse que operava no Brasil. Então, até houve problema que nunca tem menciona ali, sim, já nesse momento ele está ali Cabo Verde. Mas, e governo pa, ou qualquer outra identidade deve hoje histórico. Por exemplo, de empresa. Deve hoje histórico, o que é qual foi o trabalho que as pessoas no Brasil. Então, outro, outra solução, antes de contrata, sabe quem é que você está contrata. É mais uma solução, mas já, que não está ali. Purtantu, identifika prubléma, promove dibati abertu i nu ta xinta, rapaz ten un prubléma li, ki kel-li, kel-la, nu ten ki ta dibati. Ami N ka ten ningen di rikore, ami gosi li, ami Eduardo Patronilho, N ka sta ta i rikore a Montenegro, António Costa, a kes algen la di Purtugal. Ami N ta ben rikore a kenha ki N vota nel pa riprizenta, pa riprizenta-nu, a ken ki kabuverdianus vota nel. Pur izénplu, na épuka di votu, bu ben, bu fla si, i N ta riprizenta nhos, N ta leba nhos nhos prubléma, nhos asuntu tudu, N ta tenta rizolve, ami é nhos kanal di komunikason. Nton, nu ten ki ta ser efetivu li tanbe. Pamodi go, povu, i ka grandi maioria, monti, monti algen, sin, monti algen, nu ta ser realista, monti algen Tene kel tipu di prubléma li. Nton, é kenha ki nu ta bai na el? É kenha ki ta reprizenta-nu? Nton, gósi li, nu ta spéra ki governantis abri un diálugu, abri un diálugu sobri kel prubléma izistenti i permanenti i ki ten stadu ta alarga, ta ser ignoradu totalmenti. Oi, el fla désdi otubru di 2023, no ten kaminha pa fin di anu. I n'é ka di otubru, é désdi más tras. 10 di mas tras, 10 di mas tras, marsu, dja ten anus ki sa ta lastra, sinplismenti ta fitxadu odju, ka ta promovedu un dibati pelu menu pa es fla, rapaz, olha, nu xinta, nu nu djobe kel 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 situason li, nu txeka kuza mo ki sta, ka simé? Pamodi sa ta riklamadu txeu, nu faze nos diver, ki é kuida di interesi di povus di Kabu Verdi ki sta li. Kuida di interesi, nu faze nos diver. No bis, nu ta ba buska soluson gosi djuntu ku kel rapaz ki nu ta fla, no, é é es, pur izénplu, é é purtugezis, é é rapaz di Purtugal. Nton nu ta xinta, nu ta konbersa, nu ta djobe soluson djuntu ku es. Pamodi ami gosi li N ka ta bai la na era António Costa, né? N ka ta bai la na António Costa pa N fla, António Costa, olha, rizolve nha prubléma. Nau, é nha riprizentanti ki ta bai, N ta pô-l prubléma ki sta, ki é ka sô di meu, ki di munti algen sa ta perde, sa ta perde, sa ta sufri, otu sa ta stresa, otu dja entra te en dipreson. Nton é un prubléma nasional. Ami li, N ta pô prubléma, N ta fla, N ta tenta alerta. Si bu ka sa ta odja, pa odja. Si bu ka sa ta odja, pa odja. N ta alerta o másimu ki N pode. Agora, partindu pa soluson prátiku, dja N kumesa ta fla bo 15 en 15 dia. Kel-li é kuzê? 15 en 15 dia. N ta speraba si N ka konsigi un mês. Dja nu atxa más un prubléma, 15 en 15 dia. Yeah. Percebe? N ka ta fla atribuison di vistu. Abo pode faze agendamentu tudu dia, ma bu, bu selesiona ken ki tene más kondisons, analiza tudu, bu fla si gosi li, bo bu tene más kondisons, bu ata parse-m i más viável, nton N ta da kes algen vistu, N ta atribui, ami Purtugal, N ta atribui vistu pa kes algen ki tene más kondisons. Purtantu, kel-li é, é kuza ki ten aver ku Purtugal, ma agendamentu ki ten aver ku nos, Debe sin ten un diálogu. Debe, pa mi, debe tinha un, un intervalu más kurtu. Un intervalu más kurtu di, di, di ténpu di agendamentu. Talvês, ok, xa N ka fla un simana, un simana, xa N fla 10 dia. 10, 20, 30, un mês três bês. En vês di dôs bês pa mês, un mês três bês. I más un kuza ki é fundamental, nos dja nu sabe ma ta disponibilizadu kel vaga la E 3 óra. Nton, é kel 3 óra la ki tudu algen, otu ta larga trabadju, si no kazu di agendamentu di fera, kel-li é kuza ki nen ka mutu pega nel i ki debe ser pegadu, ma N ka mutu pega nel tanbe, pamodi pursor es ténpu li dja sa ta sa ta faze si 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 mala pratikamenti, otus pesoas ki ten fera na veron dja sa ta faze si mala mesmu pa tenta viaja pa pa Europa, non so Purtugal, pamodi anos nu ta fla nu sa ta papia di Purtugal, ma alves Purtugal é un porta i dipos I ten, ten, ten munti país ki nu ta uza Purtugal pa nu bai. Luxemburgo, Fransa, i Holanda. Holanda. Yeah. Di kes kola. Nton es tanbe gosi li dja es, es ka ta konsigi. I ki es planeja alvês un anu. Es ta fla, no, agendamentu é, é bu ta txeu ta marka na kuza i bu ta txeu ta, e, bu ta marka di li un simana, ndemu, supostamenti devia ser asi. Nton, bu ka ta konsigi pamodi go. Es ta abri kel óra, tudu algen ta bai kel óra. Oia un kuza, bu ta abri 8 óra, ami N ta bai ku nha konputador, me ke bo ku di bo, Lenovo, bo ku di bo, Toshiba, bo ku di bo, Samsung, tudu kel sirvidor li ta entra dentu kel sirvidor. É klaru ki site ta fla, site, nu persebe site é kuazi sima umanu, site ta fla, nau, kuza ka sta dretu. Un kuza ka sta dretu, N ta blokia. N ta blokia, ningen ka ta entra. Nton, óki el blokia, ningen ka ta entra. Aliás, ningen normal, né? El pô algen, algen sa ta entra, algen sa ta entra, algen sa ta entra. Nton, en vês di poi tanbê, mas un soluson ki N ta oia, en vês di poi, pur izénplu, 8 óra, ten algen ki meste faze agendamentu, ma el sta na trabadju. El sta sô na, el sta sô na faze trabadju. Mo ki el ta faze agendamentu 8 óra? Sin, 8, abri 8, torna abri 10, torna abri meia-dia, abri na oráriu di almosu. Ki mi, pur izénplu, un trabadjador, N ta sai di nha almosu, oji ten agendamentu, N ta xinta uns 20 minutu, si N konsigi, prontu, sta fixi. Má da kel fleksibilidadi na oráriu. Bu djobe ô é klaru ma kel-la ka sta ta funsiona, a non ser ku sa ta faze-l di prupózitu. A non ser ku sa ta faze-l di prupózitu pa obi kel asambargamentu. Má, ripara, algen ata konsigi agendamentu, ata bai, algen ata konsigi. Anos, ditu normal, nu pode ka konsigi, anos un pesoa kumun, pa N sabe pa mi, N pode ka konsigi. Má kel-la é más un soluson ki N pode sa ta odja, pur izénplu, nes momentu. Nhos pode fla, pur izénplu, N sta atrevidu, má é kuza ki N sa ta, ki N sa ta odja gósi li manenti. I dipôs tanbê, ten ajénsias ki pode ser regulamentarizadu, pur izénplu, i pa trata di kes asuntu la i kria un sistéma manera bu fla, un sistéma más sinplifikadu, más sinplifikadu, más ki ta konsigidu através di ajénsias. Nton, i embaxada ou kualker la ta disponibiliza kada ajénsia si si xis vaga. Ajénsia ta paga se inpostu, ta paga tudu ses kuza, nu ta vive ben. Pamodi bo dja bu ta bai, bu ta bai, bu ta fla ajénsia i i i li sin govérnu tinha más un posibilidadi ki éra regulamentaba tanbe presu. Ok, ajénsia, nhos apartir di gósi sô nhos ki ta konsigi faze agendamentu, kada kada ajénsia ki é ki é kredibilizadu, sertifikadu, i N ta da nhos, pur izénplu, 50 agendamentu i dja sabe, bu ta paga un un taxa, un kili kila, un kualker kuza, i nu ta ba ta di di ta ta dizenbarasa. É más un soluson tanbe, kria, pur izénplu, sô apartir di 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 ajénsia. Dja bu ka ta tene, pur izénplu, 1000 algen, 2000, 5000 algen ta tenta entra un site na kel mésmu minutu. Nton dja É un manera tanbê. Mas un otu kuza, ten ki ten fiskalizason. Fiskalizason. Enpreza sa ta atua na bu país, fiskaliza. Abo dja ben dja N dinúnsia, Enzo dja ben dja fla, mi nha manda boka, kel otu e manda boka, bo e manda boka, nha mai e manda boka. Abo nton bu ka ta fiskaliza? Ha? Pamodi? Ten ki ten fiskalizason tanbê. Pa bu fla si nau, enpreza ki sa ta trabadja na país, Sa trabadja dretu, e sa sirvi povu sima es si presupostu, e sa ta da kel kel rizultadu, e sa ta e sa ta e sa ta dimanda, e sa ta e sa ta konsigi, e sa ta konsigi dimanda, pur izénplu, e sa ta konsigi Da resposta ki es da dimanda. resposta, sin, izatamenti, obrigadu, e sa ta konsigi da resposta ki el dimanda. Kuzê ki sa ta fladu el? Kual é o kumentáriu? Sim, kuzê ki sa ta fla del? Kal ki é avaliason? Yeah, yeah, yeah. Sim. Lisensia, só pa N kortau mesmu, Não, ku sa bom. intenson. Lisensia, na kel pontu li, nsin, repara, nu ta bai na, na pájina di Facebook ki gosta di nsina Sentru Kumun di Vistu y di VHS, na ses post mesmu ki es ta poi, ki es ta poi kel avizu ma agendamentu é di grasa, pa ser Aquele é centro persistenti. comum, centro comum de visto. Sa fala, mesmu na, sa fala tudu jeral. Ami ki N ta fala di, di imigrason, vistu, N ta fla-u, bu ta ba na, xa da un izénplu, vistu longa durason é VS ki ta, ki ta trata, ok? Sa fala tudu kes vistu kontra trabadju, tudu kes kuzas, longa durason, bu sa fika na Purtugal pa xis ténpu, más ki un anu, tudu é ku VHS. V, VHS? VSH, ok. VSF. Ok, Visa Global, ok. Tudu é ku es li, vi. Es ta faze ses post, es ta, es ta limita ken ki ta kumunika, ki ta komenta, es ta filtra kumunikason ki é pejorativu. Abo, si bo bu sta faze un sirvisu di eselensia, abo ka debe ten medu komentáriu. Klaru ki Abo ka nau. pode faze un post E sobri é un kel-la ki ta djuda-u sirvisu, trabadja. bu ta poi la, pesoas ta faze-u 50 komentáriu tudu pejorativu. Ma nhos é intransparenti i kel visa global li, bu ta faze un agendamentu ekivokadu, en ves di vistu di studanti, ta poi di vistu di trabadju, bu ta poi vistu di studanti. Bu ta pa entrega prusesu, es ta odja ma bu ma bu dukumentu é pa un vistu di trabadju, ma bu faze agendamentu di di studanti. Es ka ta toma bu prusesu, es ka ta riagendau, nen pa es divolveu bu dinheru ku paga na taxa. Purtantu, pa mi é ku inpresa sériu, desdi kel primeru presupostu, bu ta faze 50 riklamason na ses livru di riklamason, es ka ta rispondeu. Es ka ta respondeu. Pájina di Sentru Kumun di Vistu, es ta faze ses post bunitinhu, ses flyer informativu ta fla-u dia ku óra ki ta abri, ta apela pesoas pa ka paga valoris pa agendamentu, es ta fla-u pa bu ser persistenti, es ta fla-u dia ku óra, tudu informason ki es ta da-u. Ta bai pesoas ku lejitimidadi na matéria informátiku, ta bai pesoas ku konhisimentu na kiston di direitu legal i direitu penal, ta bai pesoas ku noson di kiston di viaji ta faze kumentárius konstrutivu, ta bai pesoas ki ta manda-s boka, ta faze kumentáriu pijorativu, ki ta dinunsia-s mésmu, ki ta mostra klaru ma kulpadu pa prusésu di agendamentu, ma es ki tene falha, ma ses sirvidor É ka garantidu, é ka fiável, ka ten nun siguransa ses servidor i dipos ten un kuza li sin ki ta entra na sujiston komu midida priventivu purki kes prublema ki sta ki nu ki bu kaba ku elenka li é prublemas ki ka ta rizolve faxi. Governu ia trokadu, gosi novu primeru-ministru ki sta, e ta ben troka si embaixador, e ta ben troka si konsul, ma prublema di kabuverdianu e pa rezolvi gosi di sinhor ministru Paulo Rangel, gosi Ministériu di Negósiu Stranjeru di Purtugal, e gosi ki e pa rezolvi. Komu midida priventiva era simplifikaba, ok, tudu kes prusesu pendenti nu ta ranja kanal. Vistu di trabadju, na verdadi ten un kanal propi pa trata. Un enpreza kre kontratau di Purtugal, e ka ten ki ta manda trabadjador kontratu. Exatamente. E pode fazel atraves di IFP na Purtugal, mas aí sta. Exatamente. Ta fika Falta di propi até informason. mas transparenti. Esses pode trabadja pa la, mas na kel presa, abo bu primu ya konsigi kontratu, ya toma kontratu di enpreza ya trazeu. Podia ser pa la, mas simplifikadu prusesu, e ta daba. Nton, site propi di ses É ka garantidu nen sirvisu ki es ta ki es ta presta-u é ka transparenti, é ka siguru purki pesoas mesmu ta fla si, Sentru Kumun di Vista, falta so na dia di agendamentu pa konsigi entra na site. N tene prova di Senpri, sin. senpri. Site. Printis i mas printis. Pájina ka ta funsiona, ka ta entra, bu ka ta konsigi asesa mas. Agendamentu ta abri duas óra, i sugunda-fera ta abri oitu óra. Bu ta pa entra, bu ka ta konsigi. Enton, komu sta dimanda diskontroladu desdi pandemia ki konjestiona i trokadu guvernu sta dos bes na Purtugal. Embaixador ben, sekretáriu di Stadu ia trokadu, ia pôdu novu ministru. Nton, ministru é pa ben lida, pa ben studa prublema, pa konxe prublema, pa atxa soluson i pa ben traze realmenti pusível soluson ki ta aplika nos realidadi. Enton, komu ti la ka ta danu, simplifika prusesu. Purki site, bu sta fala di un site di Sentru Kumun di Vistu, ki oji en dia bu ta ba faze rejistu, e ta pidi nomi di bo, numeru di pasaporti, bu numeru di tilifoni, bu morada, bu nasionalidadi, I dipôs di arejanamentu, bu ten ki ta prinxe tudu kes informason nel, otel pa undi bu ka ta poi, inderesu, i numeru di tilifoni di otel, Gmail di otel, nomi di pesoa, si bu ten familia purtuges o nau, i objetivu di viajen. Nha broda, ka ta da pa risponde salvu eru seti, pa bu prinxe seti kanpu, seti kanpu, na frason di sigundu. É. Ka ta da. Kel site la, site kel é ultrapasadu. É kuzas ki era un bes ki ka tinha nu nada. Gosi li ka ta sirviu. Por kauza dimanda, pesoas ki ta meste kel, kel vaga. É txeu dimas. I bo, bo ka ten barómetru di kontrola. É sa fazel si kalhar. Aí sta. Si bo bu ka ta apresenta soluson viável, é pamodi bu ta dexa entender ki realmenti bu ka ten intenson na resolve problema. I Si simplifikadu prusesu i bu uza kritériu di transparênsia di atribuison di vaga, bu ten 500 pesoas ki faz rijistu, logu bu ten indikador. Enton, bazi justu seria atribui a 500 vaga. I dipos, sertifikanu kel izemplu ki bu da li ki é exselenti, purki Sentru Kumun di Vistu, ripara, e ten sedi na Praia, e ten permanênsia konsular na Son Visenti, na Boa Vista, na Sal. Abo Fogu ku Brava nui ta pidi vistu. Bu ten situason ki pesoas ta pidi vistu na Son Visenti, ten ki ta manda un algen un karta pa ben levanta si pasaporti ku vistu na praia o nau. Enton, pegandu ajensias, sertifikandu ajensias, ku ajensias rigulamentadu dentu di un padron di trabadju, ta pirmitiu faze sirvisu konplimentar, pelu menu ku matéria di ajendamentu. Ok, ami N ka ta fla pa da privadu tudu direitu, mas oji en dia, abo kel viza global, el é privadu. Es sa ta resebe i prosesa pididu di vistu ki é konpitênsia di enbaixada. Enton, seria tanbe ki ajênsias kabuverdianu, nos ki sta li, nu ten konpitênsia i nu ten tudu interesi na sta opera ku enbaixada di Purtugal, sin, ô ku enbaixada di Fransa ô kualker otu, pa nu presta sirvisu di utilidadi públika. Ami, si mi é regulamentadu, ami é sertifikadu, bu ta txiga na mi, N sabe mo ki N kabimenta un prusésu, un pididu pa ajendamentu di féria pa enprezáriu Anilton Levy. Pa e ba difini, pa e trata asuntus di kel-li, di kel-li, kel-la na Purtugal, abo bu ta da-m resposta, abo dja entra nha ajénsa i eu sabe nha tarifa, nha présu. É mésmu kuza ki bende pasajen di avion. TAP, N ta bende pasajen di TAP. Ami N ka ta inventa valor pa N poi ki na tarifa, nau. N pode ten nha kumison, má ten un marjen pa N ganha nha kumison. Bu ta kunpra bilheti na mi, bu ta paga-m dinheru, N ta da-u, N ten fatura, N ten tudu kuza. Ta si bem meu caro. Ami N ten cliente ki atxa Portugal na ta ben manda mensagem. É manda mensagem. Dja N txiga. Dja txiga PT, muito Não, não, obrigado. não, não. É ka dja N txiga, não. É dja N txiga. Muito obrigado pa suporte. Então, e empresas di nos, nos autoridades Yeah, yeah. cabo-verdianos, nos governantes, ten ki ta oianu como um colaborador di processo. Claro. Porque bu traze empresa internacional ka konxe contexto social, nem histórico, nem cultural. E ka ta respeta vínculo histórico ki Portugal e Cabo Verde ten. I bu ta odja avaliason na ses pájina. Es kuza di poi npresa entri Kabu Verdi i dexa a torta ja direita ka ten un Finji, vizita fitxa odju. ka ten un vizita a kes autoridadi li. Nton, purtantu, Pa nu ser más más kurtu, si kalhar nos ténpu tanbe ya sta-nu sabi ta bai. I Não, konbersa sa ben pra mi nen ka xinti, mos. komu komu di kes di kes N ta N ta enumera simplifikason di prusésu pa ajendaméntu, Yeah. Sertu. trabadju di idukason di pesoas na kiston di imigrason pa nu pode trabadja dentu di linha kel ki é orientason di própi Union Europeia i di otus sobretudu di Stadus Unidus, ki é imigrason kontroladu. I tanbe é komu medida di longu prazu pa nos governantis, sinhor Primeru Ministru di Cabo Verde, sinhor Presidenti da Repúblika, sinhor Ministru di Negósius Stranjeru Jorge Santos, purke ki nu ka debe pensa, nu pergunta nos kabesa, purke ki ainda un kabuverdianu ten ki ta paga vistu pa ba Purtugal? Purke inda purtuges ka ta paga nada? Anos nu ka pode sa ta paga vistu pa na Purtugal. Izenson Nu debe unilateral. tene rikizitus pa nu entra Purtugal pa nu sai ora ki nu kre pa Purtugal, kre bu ka kre di nos. Munta algen ka sabe. Klaru. BCA ben di ma BCA era di, é di Caixa Geral de Depósito. Banco Maioria di Interatlântico empresa própria é ta di sabe. Caixa Geral de Depósito. Inda bu ten kes maiores empresas na Cabo Verde ta opera é di Portugal. Português. Anos nos laço histórico, Quase comercial, tudo. social, ka ta pagado. Nu ka pode ten pô sujeito a bo empresário. Experimenta pedir um visto de negócio, gosta de pô comprar. Não, a mim, a minha tem experiência na, na questão de, de agendamento e esse, Yeah. esse é mesmo complicado. Yeah. Acho que é um tema que não um minuto não podia esbuciar ele, porque é uma coisa direto. É Yeah. claro, todo alguém está consciente disso. Yeah. Se calhar mesmo pessoas que não estão a Mas tem alguém que só te dá, mas que está consciente. Sim. Não, é que ele está falando, mesmo pessoas que não estão que não estão a dirigir hoje para esse, que não estão a chamar a atenção, eles já estão conscientes disso, bastante. E lida que está levanta certas questões. Se calhar Portugal também esteve mais canto embaixador, canto cônsul para, para, para representar na Cabo Verde. Você entende? Porque Talvez. demanda para bem é, é, é teu. Bata. E canto alguém que tá ficava na Cabo Verde, se tu alguém bem. Ou então se, se, se facilitar aquele processo de agendamento e de visto para tudo aquele alguém que crescer dessa terra ali. Porque ali tem uma questão. Pô, tinha pessoas também, porque a questão de visto, pessoas também, a ideia às vezes nunca é que fica, é sempre regressa, deixa eu ver. E ali ministro que experiência que bem que tem 3 meses a conseguir ser tipo residência, ok? Eles bem férias naquele pouco período de tempo. Então pessoas tá, tá fica deixa eu ver lá também tá fica porque que ele ó que bem que ele Tá bem. Mo que tá conseguir bem. Tá Mo que tá bem. torna bem. E ele então permite, permitiu, tem uma questão que acontece aquele acordo de CPLP, de mobilidade. Tem pessoas que chegam a Portugal com tudo requisitos. Próprio houve informação, eles acompanham na rede social, tinha pessoas uh, te, te passa mensagem que aquele autorização de residência de CPLP te dava certos privilégios, era igual a que residência tradicional que te dava para 3 anos, um ano, que botar bem, botar bem. Meus caros, tem canto alguém que bem Cabo Verde acaba mais. Vai solicitar outro visto por causa de coisas de definir na pressa. Tem pessoas que vai para viajar para a França, quer deixar, compra passagem para no aeroporto, porque até entra a França. Para modo de quer autorização de residência, é que é reconhecido pela autoridade europeia. É uma autorização para estar na Portugal e não para o bem. Então, esse medo, esse, tudo essa barreira que tem na questão da imigração, por isso que fala na questão de, epá, vou tocar num tópico que é interessante. Tem um fácil percepção, mas se abrir, se facilitar o processo de viagem, uma pessoa também que também. Claro que não. A mim Totalmente bem, contrário. bem, um está de coragem fechar. A boa bem. A mim está ali ainda trabalha para uns, ter uma noção clara daquilo que eu por trás na Portugal, na Holanda. A mim sei uma trabalhar na Holanda, agora tem que ser certificado, tem que ter autorização para trabalho. Cabo Verdeano, que está num passo é que se seguro. Agora, o problema que se põe é porque que jovens que fica ali. Tem um colega que foi curso superior, a mim tem um colega que foi curso superior. E ainda se recebe subsídio de estágio profissional. Botar bem na banco, posso meter um projeto de financiamento para arranca com o estúdio podcast. Banco está pedindo garantias de tudo que se pune, papelares por tudo quando isto mais aquilo. Botei um documento para outra na finanças de declaração de nosso país, nossos governantes, que até pensa na valoriza e na dá no motivo para não estar ali. A mim está ali, a mim sai bussor para ter aquele podcast que funciona. A mim questiona ter o primeiro espaço no teatro. E eu sai volta mais ou menos, não sou de volta que vou ter aquele espaço para não estar ali. Hoje, a mim para ter 7 funciona, meu caro. Me pega 12 anos de trabalho, larga lá. Não está ali, não está sacrifica todo dia. Portanto, nunca tem medo de ficar na Cabo Verde, não, porque Cabo Verde é para corajoso. Mas que que está ali? Na Tarrafal, na Somara, na Calheta, na praia, que foi curso superior, que tem alternativa, é crer bem. O governo tem que estar entra como mão. Olha, o pode ir bem, mas oportunidades de trabalho maior está concentra na norte. Bu debe buska bu direitu. Ten kaza di apoiu a imigrason. Bu debe bai ku bu sertifikadu IFP dentu mô. Ka bu sujeita a kondison ki própi entidadi patronal, si obi es ta podu. Ten kanal di dinúnsia. Pesoas ta txiga na estason, na na aeroportu, e ka sabe na undi ki e ta panha un metru. E ka sabe pamodi kuzê ka ten sirvisu di apoiu a imigrason. Es kuzas li, si abridu frontera gosi di ki pode ser, ok, N kre Purtugal, N ta bai la aeroportu, N ta kunpra pasaji di TAP, N ta aprizenta nha pasaporti, N ta bai ku nha 3 saláriu mínimu komu garantia. N ta da un enderesu, un kumunikason, sima brazilerus ta faze. N ta txiga na frontera, pulísia frontera ta kontrola-m, ta da nha informason, ta fla undi N sta bai, kuzê ki N sta faze, N sta ben prokura trabadju. Ok, bu ten meiu di subsisténsia, ten algun kontaktu, riferénsia li? Otoridadi di imigrason ten tudu mekanismu di kontrola-u. Exatamente. Txoma kel algen. I si algen ata bai pa Purtugal meste. Agora, Purtugal txeu bes ata kume di frutu ki Kabu Verdi ta invisti. Ami é bolseru di Stadu, N studa ku bolsa di Stadu. Ma ami si N kria ba trabadjaba trabadju subsidiáriu, saláriu mínimo na Purtugal, staba inpreza pa mi na trabadjaba non komu relasons públikas, mas komu un operador di mákina ô komu un kontrador di viatura ô komu un vijilanti ki N trabadja 12 anu na Kabu Verdi. Então, Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi ata perde ativu purke ka ten interesi na kontrola imigrason. Si podu 1200 euros pa bu entra Purtugal i 3 mes, sima na prokura di trabadju, si bu ka atxa trabadju, bu obrigadu volta pa sirvisu di orijen, pa pais di orijen, e ka nun prublema nau. E ka nun prublema. É só questão de mecanismo, porque na verdade existe tudo Nem que dispositivo vergonha. legal. Ka ten, te- Portugal tem um conjunto de dispositivo legal que a kutxiga lá. Ka ten trabalho dentro de Lisboa, dentro de grande Lisboa, tem lá norte, tem lá Bragança, tem lá França, tem no monte kau, sempre Cabo Verdeano ta colocado na trabalho. Kel percepção ma, ma Cabo Verde ta esvazia. Ka ta esvazia, pô, rapaz di governo ka ta larga mama na governo, pes ba trabalha lá Portugal. Pusoris di kuadru ka ta larga, infermerus ka ta larga. Infermerus ki sa ta larga é kel ki governu poi na pandemia. Dipos di pandemia pasa, el rescindi kontratu. Pusoris ki ka ta larga ta bai ku pulisia é kes ki sta dismotivadu. Abo bu ta larga Kau Verdi pa bai si bu ka tene kuza ki ta pegau li i bo bu ta trabadja pa governu na momentu di pandemia. Dipos di pandemia kel li N ta fala di un izemplu di nha amigu. El trabadja duranti pandemia e podu vistu pa el ba faze mestradu el ka nega bai. Kantu ki dipos di pandemia ki a pasa, Kontratu un anu, dipos e mandadu la pa ilha, dipos e ka renovadu. E sta la Portugal gosi e ten si rezidensia ta trabadja na hospital di di Entre Campos, e ta ganha si salariu suavi, kampion, e ten si karu, ten si kaza, kampion. Nton ningen ka ta dadu Cabo Verde pa bai si nu tene kuza di peganu li. Bravo. Eduardo, algun konsiderason asin, porque acho que nu, Tempu es ta em dja sta termos, não, bom. em termos de tema que nu ben aborda, Dja, dja nu kons Sim, ben yeah, konsebidu. Dja N ta, kre ta flaba. fika kel otu parti, kontinuason di Yeah. pesoas ki pode ten otu opinion, Exatamente. di outra parti ki ta reprezenta kes instituison ki, ki nu fala li, ki sa ta trata di kes asuntus más burokratu na kiston Klaru, di, klaru. di I, vistu. i é propi instiga kel diálogu. Nos nu pode ka tene tudu informason, mas dja nu tene persepson klaru di realidadi. Pode ser ki ka sima nu sa ta fla si tudu, ma sa ta kontise kel ki nu sa ta fla. Nton, ideia di ben li é, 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 é mostra, mostra ma há un prubléma. I dipôs na kel kuza ku fala li, pur izénplu, di ma algen ta sai tudu, ami partikularmenti N ka ta odja-l kómu, kómu un prubléma, N ta odja-l até kómu, kómu un vantaji, pamodi alvês ta tene kaza ki ta tene sais, seti algen déntu kaza, mai ku pai, dôs ki ta trabadja, brrr, déntu kaza sta prubléma. Un dja viaja, dos dja viaja, dja nhos liberta, dja nhos, dja nhos, dja nhos folga, i dipôs óras ki es txiga la, si kalhar uns ô otu, N ta kre ki tudu, manda rimesa, i dipôs óras ki es ben, es es ta ben pa es ben gasta. Nton, di algun manera, tanbê kel-li é bon, é bon. Agora, pa mi N fala di motivus, pur izénplu, di kauza ki ki sa ta poi algen sai, tudu algen, kada algen ten si kauza, otu é pobreza, otu é rikeza, otu é briu, kada algen ten si kauza, N ka pode ben li sin tanbe pa N ben fla é é é é dizanimason, é keli kela ki sa ta poi sai, kada algen ten si kauza, sima N fla-u, ten algen ki sa ta fera, ten algen ki sa buska trabadju, ten algen ki ka sta na nada, Sa ta bai. Ten algen ki ka ten parti kuas ta bai pamodi sa ta badu. Sin. Ma inportanti é persebi tanbe ki algun ki algun vantaji tanbe ta ta folga familia dipos o ki txiga pode manda rimesa ki sa trabadja dretu Ta bu ta manda torna propi. Sempri sin ta konstrui ta konstrui ta konstrui ses ses abitason. Nton a a ki ver tanbe ki algun kuza puzitivu. Mas nes kazu é ka di kili ki nu ben fala ami nu ben fala di un di un otu aspetu ki é agendamentu i i vistu. N ta akridita el é papia propi muntis kuzas ki ki meresi ser papiadu. Ami tanbe i N fala kuzas ki é prubulema. Senhor esteve muito bem. Sim, sim, Senhor ki é esteve muito prubulema. bem. O senhor Tomás esteve muito bem. Então, você tá falando que problema que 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 ka só mi não, que tudo alguém crê, mesmo que esse alguém que ka que ka tem nada a ver, crê pa pa ouvir. Pa moça tá feita se vizinho, se vizinho tem cabeça cansado, se papel qualquer dia um pedrada na cabeça, vai entender, é problema que está. Então, há que ser resolvido. Tem que ser resolvido. Então, ninguém gato ouviu, não está ali. Não tá fala. Se chega na, na quem é que de competência, esse pode entrar onde há, esse tenta resolver. Então, nós, nós, nós. Ou esse nós, chamando também. Esse Sim, chamando, sim. para não assessorar-se. Claro. Sim, mas, e, sim, mas falou, e, e que ele é um tema que não pode ter um dia ali de debate. Yeah. Ou dois. É um tema que, que, tá, que tá suscita muito debate. Importante é percebe. Se tem problema, alguém ata ficha hoje, já não bem, já não se te divulga aquele problema que está fechado hoje, para morrer. Quanto mais não bate na tecla, mais rápido não tem contra solução. Mais rápido. Se não fica ali passivo, na Cabo Verdeano é passivo, é snag, nada, canara, quase que te resolve nunca mais, não está continua só assim. Ah. E por isso sabe por Ibarrua, por isso É. sabe por Ibarrua. Exatamente. Fazer um levantamento ali para não olhar, Yeah. somar a calheta, praça de Tarrafal, para não é cozer, cozer que jovens tanel, quem que está a esperar agendamento, modo que isso funciona, quanto tempo. É importantíssimo. Sim, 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 Para sim, nunca sim. fica, assim, Ah, como sem, sem dados concreto, A por não exemplo. está fala, por exemplo, está fala como base nem assessorados. Quatro jovens que de mês de outubro se está buscando um lugar para entregar um processo. Depois esgota todo o canal. Uh, quem devia esgotava, embaixada, Exato. tudo. Que lá. Próprio carta registrada para embaixador nunca tem nenhuma Manda resposta. carta Pede, aberta. pede entrevista na, na RTC, dá Nada. espaço na CV Magazine, pede na RTP África, pede na Record, tá cheio de aquele coisa, chefe de redação, chefe de redação, ministro do negócio estrangeiro, nós, nada que tá falando, primeiro-ministro, Nada. E depois, não precisa ter a oportunidade de ouro que promove debate, porque Marcelo, Marcelo esteve ali, professor Uhum. Yeah, Rebelo yeah. Souza, ali na Tarrafal, inclusive, ministro de negócio estrangeiro de Portugal, Montenegro, estive na Cabo Verde, urgentemente, depois que tomou posse, secretário de Estado de Negócio Estrangeiro, não, ministro de Negócios Estrangeiros, Paulo Rangel, estive na Cabo Verde porque eles têm interesse diplomático ou na relação de cooperação com Cabo Verde. Se, toma, se ganha a eleição hoje, é bem Cabo Verde, bem presidente, bem primeiro-ministro, bem ministro de Negócios Estrangeiros. Coisa que é bem fazer Cabo Verde. Consolida. Então, é preciso também não levantar a voz para não falar. Então, se pode, sabe, Barua também, Exatamente. para fazer uma outra matéria sobre isto, para realmente Não, a pessoa tem que fala ter na próprio. primeira pessoa Tem que ter. e está a ser campeão. Claro, tem que ter, tem que ter. Há sempre perspectivas, há sempre argumentos, há sempre perspectiva. E também não te cria o biba também. Se as opiniões já não vem, já não fala, já não fala, para nunca fala, só nós também. Então, se calhar é necessário um Resposta. alguém que está de dentro também, às vezes pode ter uma informação também muito, às vezes um outro tipo de informação que nós nunca tem, não, não, ata, não se te fala, baseado naquilo que não se te vive, baseado naquilo que não se te hoje. Mas, portanto, ele pode ter uma outra opinião, não acredita, mas deve ser bem ali alguém, alguém que está lá dentro, que tem mais a ver com o que o escusa, talvez um alguém que está mais próximo de cônsul, um alguém que está mais interagido no sistema, e pode ter uma opinião também que Pe, pe, pe fala também, você, se não fala, é um debate, é uma conversa, mas que te leva à resolução daquele problema que está ali. Que te leva à resolução do problema que está. Muito bem, rapaz. Muito obrigado pela a presença ali na, na programa, para discursar sobre esse tema que é pertinente, urgente e atual. Cá. E nós lá na casa que acompanha, uh, gostava também de comentário que nós interage, que nós deixa lá a nossa opinião e leva esse debate também para outro espaço, outros fóruns, que é para provocar, porque a ideia ali é mesmo para provocar, para chamar a atenção cá, de quem é de direito nessa matéria, porque isso é um problema, se quer dizer, é um problema que as matas ali que está ali, tá, tá, tá falava isso, não está falando de outras questões, outros dias no podemos sim abordar outras temáticas que tá que tá que tá relaciona com a nossa sociedade cá elegeu, mas hoje coisa mais papiar é aquele, bom, vou te conseguir marcar um agendamento, mo que tá fazer aquele Bom, boca tá fazer agendamento. Canto que te cobra para agendamento. Brother, brother, Flávio, vou fazer agendamento. Yeah. Carter, e você deixou com som. Agendamento, só um tormento, só sofrimento, tá bem pra dentro. Então, no fim da questão de Eduardo, muito bom. Eduardo. Ok, obrigado, senhor. Campeão. Obrigado também Yeah, pelo tempo, por Prazer. disponibilidade. Admissão. Yeah. Estamos Para junto. disponibilizar todos os assuntos, sim, para ter Yeah. tempo também. Purtantu, dja nos é atoris, pur izénplu, di sosiedadi. Bo pode fla, yo, bo sa ta meste kel-li, kel-li sa ta meste. Alvês nen nu ka sa ta meste. Alvês abo tene, bu tene di bo, ami tene di meu. Nos tudu nu tene fasili, nu ten komu entra, pur izénplu, gosi. Bu ta ntende? Ma é tema ki sa ta, é kauverdianu. Bu ka pode fika ketu. Ka sa ta afetan ami, sima N fla-u, juru, ka sa ta afetan i, pur izénplu, N fla si, nau, i, i ami N ka podu vistu, nau, ate N tratadu fixi, ma i, brother, sta prubléma ki ka pode ser ignoradu. Yeah. Então, É então, isso. One love.